Khulumkha, haino hai tini chini Dongor Live News and Entertainment o YouTube channel o bo norok chini cable ni joto live cholimani norok nugwi manai, chini je cable o phunukmani, amoni bagwino omo swnamjakmani, tei kaisa wngkha to amo chini offline tei yang yang khlaimani bagwi. Hwnkhe joto kisu o live ni bagwi update manani bagwi norok chini o YouTube channel no bo hasteni khajani mare kiching song tei joto lukurok subscribe khlaijadi. Tini ni koktwma hwnkha hwnkhe hatwi thwi ongkhormani omo bwswk jora twi kubui. Chwng miya bo sakha, jodi amo hai rok wngkhe test khlai rwi mano hwnwi, but amo kwbang kuk koto kisu angle twino naharjakna kwlaio. Chwng amo haino tei kaisa video bo viral manphio kha je potassium rwui nokhla sari yathek bai huwi rwkhe balting twi rw khlai khe thwi hai colour wng thangmani. Actually sana thangkha hwnkhe miya je barai kwplani a patimung amo bwswk jora twi kubui. Aro kwbang kukno thangkha viral wnglai nokhla twi thwi pao hwnwi earth bleeding amo hai rokbo chwng kwbangma mangpili nuk mankha. Phiya norok chini o mangpili o tini juda nuk mano nai tamo hwnkhe totally amoni 360 degree turn video ni. Tamo khe chwng koktwma bisingtwi sai mankha, a nokphangni malik ba kebo thangwi pukhri o de boro jani potassium rwna thangwi packet bai se chikon sasa mano. Norok nugwi mankha chini screen o je demo phunuk tongmani. Aswk sa haino mano, amono haikhe sarwi, nokhla o ha haikhe pharwi rwi, yathek bai, teisa balting bai twi lukhlai rwkha hwnkhe amo thwi hai colour wng thango. Actually ha bisingni thwi da pabo. Actually chwng nugwi mankha, bolong rogo beraina thangkha hwnkhe ba hacham kwchak rogo thangkha hwnkhe aro tamo nugwi mankha, ha kwchak twi kisa ni thwi roro hai colour phaio, but miyani amo hai hwnkhe amo purano mane potassium lukhlaijakmani kuno ha twi thwi phaimani ya je o video ni mangpili twi hwnkhe purukmani chwng nugwi mankha thwi, thwi, thwi kebo salaikha, tabuk mung nana kwlaio ama Tripureswari haikhe ama harangchago. Jamatia hodarokni misip mothana tanmani, mui tanmani, amoni twino yang twi paphaikhena, omo hairok tei bisirok phai tongo. Amo hairok kwbangmano kok kasaka, phiya ba nokhla twi thwi pamani, amo jodi kubui kubuino thwi hwnkha hwnkhe, thwini bahaino alada wng tongo. Thwi wngkha kharcharwi, ramprawi blap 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 wng thango. Mane blap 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 omo hai khe ha kagwi blap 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 wng thango. Phiya ba chwng je miya nugwi mankha amo direct balting bai lukhlai khe no twi phaio. Haikhe chwng o je demo phunukmani khoroksa je tabuk bobo barai kwpla o amo hai amo hai khe wngwi poito wnglaimani nono hai sao hwnwi amo tei kunu ya potassium se. A potassium no twi bai mane khorokwi hai khe packet bai dalok hwnkhe aro balting bai lukhlai khe no thwi hai wng thango. Norok chini o screen o nugwi mankha na actually amo kuno thwi yano proof khai rwkha hai khe je poito khlainai rok khlai di hinwi kwbang kheno viral wng lai, kwbang kheno thangkha. Phiya ba kubui kok sai mana thangkha, omono chwng miya salsa swkang, miya sawi rwkha test khlai di hinwi. Test lab o test khlai di hinwi. Phiya ba amo jodi thwi wng tongkha, phiya ba nugwi mankha amo ja potassium ni colour no, abo haino o proof khlai phunukjakha. Norok nugwi mankha na, nai nai di chini Dongor TV ni mangpili o. Omo totally mane kuno nokhla twi thwi pamani ya, amo totally no potassium se. Haikhe joto kokno bo poito chalainani kok ya, phatsa haino tomok to chalaio saimanya borok hwnkhe to. Saimanjak borok khe to tomok chaya. Abo haino chwng amo thwi hai khe colour no puila o khe. Phiya ba amono uansuk nai khe cherwi naina thangkha khe amo hai chwng nugwi mankha na it se kok sao hinwi hima o thanai bisio. It se tok thupung pho, kotor rokom pung pho hinwi chwng Khowai hangkoro nugwi manlaimani. Yagulo it bo bokhok paikha, amo twi bo bwswk wnglaikha. Tabuk haino hai nokhla o thwi ongkha. Mano kwbang kukno omo hai rok mangpili kasawi phaio je lukurok ahaino blindly poito chalaio, phiya ba kebni poito chamano chwng hurt khlai maya, phiya ba je viral wng tongmani no chwng swbai sukurwi mankha, lukurokni bwskango tukha, norok nugwi mankha na. Naitokni paithak jora Chayakari Dongor TV. Tei chini o YouTube channel no bo subscribe khaina ta pokdi. Khulumkha. Uli tini Barai Kwpla kami o nokhla o twi lukhe thwi phai phai hwnmani karon twma bo. Omo tamo bo naibaidi. Omo kheno, omo kheno potassium permanganate. Omo khe nwng bises khaiwi chwng omo rogo nini biara rogo ba twi kwchwng wngya o twi kwchwng khaini bo hai rogo besi chwng bebohar khaio le potassium permanganate. Hingkhe omoni sam, omoni colour hwnkhe no twi nang khe bo hwnkhe no mwiphurai bwthai kongmo colour khe phai. Le, ang norok phunuk bai ni tabuk. Bai khe phai. Le. Omo ang tabuk phai nai hao. Le, le. Ha? Social media roi mar nai ha bui bibran tong tongbai la. Mwtai rok hai soi no thwi phai tong. Omo kisa kadul rw phikha di, je khe. Kadul, kadul. Halo se khaima ble, halo khe poriskar. Emkhe no, o khoroksa siliga tini ban giri bini ama jaga o potassium permanganate ban rok phaila hang bo, o ni bangwi. Hwnkhe bo nokphang rok siliya, mwkhang suphuru twi. Mwkhang suphuru twi kwlai la hang khe ba oro, oro bo tong sile ba colour nukha la hang khe ba lute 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 lui thang hang khe ba hai thung. Mong thang ha. Hingke je kwlaima jaga khe kwbangma phaila hingke aro doi colour kaliya. Nwng tabuk norok thungnai, omono tabuk twi lw hingke bai colour thungnai, omono tabuk twi lw hingke bai colour phai. Le, hai colour phai le. Omo, omo kheno potassium permanganate. Omo khe chwng biyang raka phoro use khai. Le, omo nokla twi phaila hingke phaiya naibai sidi. Le, colour. Le, le. Twi nang hingke omo colour hai wng pai. Le. Omo se nokla, nokla thwi phai hwn tini wnglai Barai Kwpla kami o.